Асхыс аймаандағы ӱлгӱлер имнег киреене хайығ хаҷанох салып пастааннар. Оларға иң пастап имҷілер читіспинчеткен сурығны пӧгібізерге киректелген. Иди кӧп тус апарылған тоғыс уғаа чахсы салтарлар сығар килген. Пӱӱнгі кӱнде аймахта 86 имҷі істенче. Оларның чарымы чиит устарға килісче. Хазнадағы вузтарда кӧстігліг оңдайлы сағам 37 кізі ӱгренче. 5 чыл пазынаң Асхыс аймаанда пу сурығ тиксі пӧгіл парарына ізенчелер орындағы устағ-пастағлар. Позым Томский университет тоос салғам. Андар апар килгем и прям уже первокурсниктернең хада, старшекурсниктернең хада тоғасхам. И чоохтаам, что пістің Хакасияда пар андағ больница, в основном как бы тоғыс апарылған именно кем Асхыстаң парған студенттернең. И оларға тіпчем, пістің андағ больница, и піс готовы сірерні принять не просто врачами, а уже конкретными врачами. Пу чылдаң сығара хазнада имнег киреендегі национальный проекттер тіп программа тоғын сыххан. Асхыс аймаандағы имнег туразының устары андар кіріп алар ӱчӱн азынадох тоғыс апарғаннар. Наа ла тоғыс пастаанда мин чоохтаам, что пӧгін турған пастағызын Балыксинский больницаны читіре пӱдірібізерге. Ол пӧгін иділ парған. Следующий пӧгін, ол основной, как бы, из приоритетных, ол полар детская поликлиника. Анаң пасха пістің кирек уже к имеющимся зданиям расширить и взрослую поликлинику. То есть амғы взрослая поликлиника рассчитана на 200 посещений. А прай мощностьтар аның пістің населениеға, пістің специалистерге кирек 500 посещений. Улуғларның поликлиниказына алғыдар ӱчӱн 300-че миллион салковай киректелер. Олох синҷе чӱрек паза тамыр-сир ағырығларын имнеҷең пӧлікті азыбызарға. Ахчаның кӧбізі имнег тиріглерін аларына парыбызар. Халғанына тиріглерні турғызар орыннарны тыхтирлар. Оларнаң тоғынар имҷілер хаҷанох тимделер. Кем чуртапча пістің Куйбышевский, чит анаң Бондаревский, паза Вершина Моноктардаң. Олар имненерге прайзы чӧрчелер. Ну, кӧбі, прайзы нимес, может, кӧбізі чӧрче пісте. Ну, пастағы нойма, хыринда, ырах нимес мында. И олар постары тіпчелер, что качество услуг медицинских мында, ну, чит кӧмезік, чит чахсы, чем чит оларның анда. Аның ӱчӱн піске тоже ӱгреністіг, но пістің тоже проблемалар пар. Табырах пӧгібізер сурығларның пірсі гемодиализ пӧлиин азары полча. Аның проекті прайзынаң пурун тимнелген. Республиканың хаз хайраллаҷаң министерствозы ол сурыныстарны федеральный синде арачылап алзох, пӱдіріг паза тыхтағ тоғыстары сах андох пасталыбызарлар.